Pemirsa, saat ini kita berada di air terjun